Dwi'n gweithio fel swyddog datblygu i Gymdeithas Eisteddfodau Cymru sydd eleni yn dathlu gemlyners ei sefydlu ac wrth gwrs mae'n blwyddyn o ddathliadau i ni. Ni'n helpu dros 100 o eisteddfodau ar hyd y lled o wlad. Un o'r pethau ni'n neud yw cynnal a trefnu gweithgareddau a llynau yn ein peilot cynllun ffatri llais yn dilyn y llwyddiant y peilot hyn. Ni mewn sefyllfa nawr i drefnu rhagor eleni o dan arweiniad Siân Meinir. Diolch i hanfod. Ie, a da ni'n teimlo'n gyffrous iawn, oherwydd da ni'n teimlo bod hyn yn gyfle arbennig i gantorion Cymreig i ddod i... Mae'n mynd i fod yn ddiwrnod, mae'r diwrnodau yma yn brofiad gwerth chweil o gyd-rannu, cyd-drafod, cyd-brofi a meithrin sgiliau hanfodol hynny sy'n mynd i roi llwyddiant i bobl ar lwyfannau Cymru, boed hynny fel mae Siân yn dweud yn rhai lleol neu rhai cenedlaethol. Felly, dewch, mae popeth yn ystod Ffatri Llais yn mynd i fod yn gadarnhaol a mae yna elfen gre o fwynhau yn ystod y dydd.